Курдаш радиоһы тәҡдим итә. Хайырлы сағатта республика. Кемдер айхайын бизнес аса. Кемдер хаман хау инеу мезгелен асмаған. Әбит май уртаһы. Ямил Барсума йылғаға ғана сумып өлгөрбөз. Күптәр бит безнең кебек сумха эшкә сумып эшләй. Дөрет эшләй. Һәм бүген дә без машинабызның кондиционерын тикшерәбез. Шуңа күрә башлайык. Кузгалдык. Һуңғы арала егеттер, кешеләр ике төркемгә бүленде. Дөресрәге водительдәр. Мәсәлән, кайһы бер водительдәр эсетеп тәҙрәне аса. Кайһы берҙәре киреһенсә, мине ел һуға тип тәҙрәне яба. Шунлыҡтан пассажирҙар янсый. Әле бездә ошо арҡала һуғышып китә яҙҙык. Әлдәле ямғыр ява башлана. Әйе, күпләндек тә ултырдык. Әйе, беҙҙең башыбыҙ ҡаплы. Беҙ һеҙгә хәҙер яңылыҡтарҙы яуҙырарбыҙ. Ямғыр тимәй, һалҡын тимәй, теге өсәү һөйләй дә һөйләй. Егеттәр бына, без ҡыуанған булабыҙ, тәкә машинала йөрөйбөҙ тигән булып. Кәзәләр ҙә хәҙер Land Cruiser-ҙа ғына йөрөй. Күргәнһегеҙҙер? Ул видео яҙманы күрдек, ДПС инспекторҙары төшөргән уны. Юлда улар аҡ Land Cruiser-ҙа туҡтатҡан һәм көтөлмәгән пассажирҙарға тап булған тип әйтергә кәрәк. Land Cruiser-ҙың артҡы яғында нисә кәзә ултыра ине? 7. 7 кәзә. Әкиәттәге кеүек. 7 кәзә ултырған булған. Заман бүреһе был водитель. Һәм ДПС хеҙмәткәрҙе лә йомортоғоһо менән дуҫ булған. Ниңә пассажирҙарың ҡайыш менән эләктерелмәгән тигән шелтәгенә яһаған. Үҙегеҙ ҡарай алаһығыҙ. Водительдең бындай шаяртыуға кәзәһе төкөмәгәндер. Юҡтыр, тип ышанайыҡ. Нет, ну, реально, ни один пассажир у вас не пристегнут. Водительгә бындай мәҡәл менән яуап ҡайтарырға кәрәк булған. Кәзә лә булдымы пассажир? Беҙ ғөмүмән башыбыҙҙа батҡан булабыҙ. Беҙҙең республикала ауыл хужалығы үҫешмәй тигән булабыҙ. Ҡарағыҙ бына. Кем әйтте уны? Фермерҙар Land Cruiser-ҙа йөрөйҙәр. Башҡа сара табалмайҙар. Кәзәләрҙе шунда йөрөтергә тура килә уларға. Көндөҙ кәзә, төнөн ҡыҙҙар. Ҡыҙҙар, иғтибарлы булығыҙ, был Land Cruiser-ға ултырғанда кәзәнең күстәнәстәренә тап булып ҡуймағыҙ. Абайлап ҡына йөрөгөҙ. Ян яғыҙҙы ҡарап ултырығыҙ. Дауам иткәндә, шул уҡ үҙебеҙҙәге яңылыҡ Өфөләге коллекторҙар эштәренә ижади ҡарай икән. Мәҫәлән, яңыраҡ ҡына улар бер бурыслының йортона табут килтереп терәп ҡуйған. Табутҡа улар бурыслының исемен һәм фатир номерын да яҙып ҡалдырғандар. Беренсе минуттан, әлбиттә, уны йортты ҡараусы компания вәкилдәре сүплеккә илтеп ташлаған. Мәйтәм, ижади ҡараш тигәс, әллә скрипка менән туҡмап аҡса һорайҙар микән тип уйлағайным мин. Янылма башҡа бер инструмент менән. Ижади яҡтан шәп ҡараш, әлбиттә. Әгәр ҙә был бурыслы кеше мосолман кешеһе булһа, Эйе, табут Мосолмандарға беҙҙә табут рөхсәт ярамай? ителмәгән. Әйе. Әгәр дә бөтөнләй буддист икән ул, унда бит табутында ғөмүмән ерләү тигән нәмә юҡ. Эйе, мәсәлән, Һиндостанда өй алдына коллекторҙар усаҡ яғып китә. ҡара юмыр. Минең ғөмүмән бизнес-план килеп тыуҙы әле егеттәр. Нисек бурыстарҙан ҡотолорға? Кредит алаһың да, бына тап ошо коллекторҙар ойошмаһына эләгәһең дә, шуларҙың ҡулдарына һәм ритуаль үҙәк асаһың. Улар һиңә табуттар килтереп терәп китә. Ә һин һатаһың уларҙы рәхәтләнеп. Шәп идея. Егеттәр, һеҙ тинлектәрҙең йөрәкләнеүен һиҙҙегеҙме? Әйтәм эш хаҡиҡәтен. Центробанк хәбәр итеүенсә, Рәсәйҙә 2018 йылда уҡ 1 һумдан бәләкәйерәк булған тәңкәләр бөтөнләй баҫтырылмаған икән. Әле баҙарҙа 50, 20, 10 тинлектәргә хәжәт юҡ тиҙәр. Килеп сыҡмаһа, тинлектәр менән хушлашырға тура килер. Бик йәл.
Әйткәндә, әле кәсәмдә йөрөй бер икәү. Олар һиндә генә калган димәгез. Хаклап калырга кирәк булыр нумизматтарга киләсәктә. Моны ни өчен һумның хакы төшә? Тин хакламаясак бит аны. Әйе. Һәм бит тин бердән бер төшмәгән валюта бу дине безнең. Гомумән долларның хакына карамай торган бердән бер акча инде ул. Еврога тәэсир итмәй ул. Һәм безнең телмәрдә еш яңгыраган теге әйтемдә лә үзгәртергә туры киләсәк. Кәрәгең хукыр бер тин. Һә, хукыр бер хум дигән кирәк. Ә мин мәсәлән миңа файдаң хукыр 1000 тиһәләр акча. Шунда ук майып китә. Махайып китү. Нигә тимә, динлекләрдә хагындырыр вакыт үтү менән. Егетләр, укытучылар өчен интернетта ултыру кагыйдәләрен индерәсәктәр икән. Бәлки. Рәсәйнең Мәгариф министрлыгынан ошо хакта белдерәләр, киләһе елда был канундар гамәлгә инергә тиеш. Шул исәптән унда социаль селтәргә һалынган фотоларның истәлеге лә көйләнәсәк. Ягъни хәзер укытучылар һыу ингәндә төшкән фотоларын һала алмаячак күппальниктагы. Чөнки белүебезчә барлык эш тә шуннан килеп чыккан хәзер. Укытучылар флешмоба нимә эшләй инде хәзер? Хәзер интернетта карарлык фотолар кемәясәк. Әгәр дә укытучы һыу буенда икән, ә уның балалары шулык һыу буенда һыу уйный икән, балалар бит барыбер күрә аласак укытучылар күппальник. Фотога төшермәй дә. Фотога төшермәенчә генә һыу уйныйлар килеп чыга инде хәзер. Гомумән һыу инергә ярамай. Я инһәләр мәктәптә йөргән киемдә үк. Бәйләнмәгез укытучыларга. Улар да шундай ук кеше. Укытучылар һезгә хөрмәт, һезгә дан һәм һезгә сабырлык. Без дә һәлән флешмобка кушылыр инек әлбиттә. Күпальнигыбыз гына юк. Минеңсә хәзер дәүләт думында ниндәй дигән ул депутат бер мәгълүмат закон уйлап чыгарга, шунда ук Милонов кайта. Минем исемем белән генә чыгарайм әле, барыбер һинең репутацияң юк. Укытучылар үзенчә матур. Без үзебезчә һәм шулай ук үзенчәлекле матурлык өлгеһе лә әле безнең янга кушыласак. Һәм бу ябай гына хүзләр түгел. Хәзер безнең янга ысын мәгънәһендә матурлык алиһәһе кунакка киләсәк. Яңарак кына ул Австрияла модалар форумында кубокка ия булды. Ниндәйрәк кубок ул? Хәзер белербез. Кызыл келәм түшәп каршы алыгыз. Эльвира Ишмуратова. Туфли үксәһе тавыштары ишетелә башланды. Подиумдагы кебек. Allah yine gösterme. Sayda da udum kirap. Selam kızlar. Oho, plus size mother'dan faydan sağlıyorum. Abi, yapılma restoranda. Қалай молодец біләйләр икән. Әйдәгез берәһен майлап алайык. Машинаға отырдым. Эльвира, шаяртабыз әлбиттә. Без һинең арттан гына килдек. Акбудат көтә. Башкалар ук калама. Принцтар да көтә. Қалай күп. Әзрәтәгә дә кире килтереп ултыртырбыз бунда. Әйе, кайгырмагыз. Әйдәгез. Рәхим итегез. Кызлар югалтмагыз. Mana bizden akbudar. Қалай матур. Коркма, кәзеләр ташымадыкында. Егеттер бундай автомобильдә йөрөткәне бармы әле һине? Ну, башкорт егеттәр Акбудатта йөрөтмәнеләр. Йөрөтмәнеләрме? Юк шул. Һәр йөрөтербез моны. Айылдыгына тарттырып алайык та. Ниһаять Эльвираны яныбызга утыртып алдык. Эльвира, иң дәүдә безнең кеүек кешеләргә шуны аңлатып үт. Нимә була ул Mac Fashion Forumда номинациялә еңү? Мин моделинг буенча 7
ел эшләйем. И тәүзә модель булып йөренем. Азактан матурлык конкурсларга сакыра башланалар. Азактан үзем Өфөлә, Башкортостанда, Мәскәүдә, Казанда, Минскта проекттар эшләй башланым. Хатын кызларга ярдәм итеп, үзем карап дөньяга, дизайнерга хокланып, ипләп кенә шул байгы форумга заявканы бирдем. И 800 кешеләрдән 60 кешеләрне хайлап, сакырып, шунда мин үттем. 4 көн буе бездә укытып, фотосессиялар төшереп, мин күп Өфөләге проектларымды күрһәттем. Мин шәхес дигән яңа сак кына бер матур показ булды. Зейнеддин Йырсы менән матур показ булды. Безнең симфонический оркестр менән булды. Шул виз проектларны күрһәтеп, жюрилар Англиянан, Франциянан, Германиянан карап, миңа шундай приз бүләк иттеләр. Ягъни башласа милли юнәлештәге проектлар булды инде. Минең төрле проекттар бар. Милли, фэшн, креативный, социальный. Байгы минең яраткан мин шәхес дигән показда ДЦП авырган кызыкай булды. Казандан матур мусульман кызыкай булды. Армениянан, Оренбургтан матур гына шундай, нисек мен әйтәм, тәмле плюс сайз модельдар килде. Шуңа төрле хатындар, кызлар, шуларны весь матур итеп, дирижер һәмак булып, өйрәтеп, сыгарып дөньяга, подиумга эшләнем. Жюри карап, Югары баһа бирдең. Шулай. Сынапта плюс сайз дигән һүз яңгыраны, һин ябай гына модель түгел. Тәмле һүз, һин ябай гына модель түгел. Мине шул кылгандыр, әлеге вакытта ел үрһә тыпырып алырдай кызларга мода бүтә. Тоқтақ көк кызларга дип Юк, әйтсәм. улай ярамай әйтергә. Минең уйлаемча, бөтә хатында үзенең матурлыгы бар. Но байгы хатындар, кызлар үзләрен яратмай, үзләрен матур итеп дөньяга Күрһәтә белмәй. әйе, үзләре бөтерә. И матурлык ул и олы хатындарда бар, и яшь кызларда бар. Нисек үзеңне кабул итергә? Менә нисек үзеңә охшай башларга? Мин мәсәлән, күзгә карайм да мин канәгать түгел. Үзеңнең плюс-минустар менән принимать итәргә кирәк. Азактан эшләргә безнең кешеләр, хатындар, ирләр нык ялкаулар. Улар нисек әйтергә, состояние жертвала йөриләр, үзләрен таба алмай. Әйе. Шулай итеп, иң байгы ресурс вакыт, һаулыгын бетерәләр. Кешеләр нисек әйтергә, үзләренең проблемаларын менән яшәп, кредит, зарплата, проблемалар, уку буенча, ата-әсә буенча нык каңгырып үзләрен югалталар. Әмма ул проблемаларда юк түгел, улардан берсе тақасы булмай. Әмма үзеңнең матур икәнен дә онытырга ярамай. Әйе, дөрес. Мин матур, мин сибәр, миңа карап тоймайдар, димәк ул яшәү принцибы. Юк, мин улай итеп әйтмәдем. Проблемалардан касырга кирәкмәй, уларны решать итәргә кирәк. Вакыт үзеңә табарга кирәк. Эльвира, һинең бер касан да шундай теләк булмаган, туккан 60 туккан формана. Минең үземдең, нисек мин шаяртам, бурзянск, бразильская генетика менән килеп сыкмас ул. Миндә үзем бар, үземдә яратам, оялмайм. Шулай да һинең ниндидер махсус диеталарың бармы? Әллә өләсә карта ебәргәндә ашаһың менә хәтләнеп һаман. Өләсәйҙең бауырсаҡтарын ныҡ яратам. Ауыл ҡаймағын ныҡ яратам. Но мин восточный бейеүҙәр менән шөғөрләнәм. Хатындарға, ҡыҙҙарға гел әйтәм. Плюс сайз буһа, шундай тренд буһа ла спорт менән шөғөрләнергә кәрәк. Ул һаулыҡ, ул матурлык. Естественный матурлык, ул донъяла уже давно ҙур тренд. Мин Австрияла булғанда, унда һоҡланып ҡаранылар. Беҙҙә Бармаҡ төртөп көләләр. Юк, көлмәйҙәр, аптырайҙар. Беҙҙең халыҡ минеңсә уны күптән аңлаған. Миңә мәсәлән әсәйем һәр ваҡыт әйтә торғайны шулай итеп. Яҫы ғына кәүҙәле ҡыҙ ҡайҙа. Улар хужалыҡта оҫта. Һәр кемдең бында үҙ завогы. Минеңсә кәүҙә туҡҡан, 60 туҡҡан булһа ла, ул кешенең эсендә ниндәйҙер ут микән, белмәйем, харизма булмаһа, кеше модельгә әйләнә алмаясың принципта. Бына кешенең табиғи ниндәйҙер тартыу көсө булһа. Мин подиумда булһам да гел әйттем, мин Башҡортостандан.
мин башкирка, минең сәсем одан, мин түшүлдерек кыйып, матур итеп, харизма менән гел подиумга сыктым, конкурстарга ала и подиумда ала. И мин гел аптырай торгайным, кызлар Украинанан, Татарстандан, улар үзләренең милләтеннән оялалар. Атайым менән әсәйемә, өләсәйемә, картатайыма шугала рәхмәтлемен. Кемдер үзенең милләтеннән ояла. Мин башкортса авыр һөйләшһәм дә, мин үземнең милләтемде нык яратам. И подиум аша безнең культураны, безнең милләтте дөньяга позиционирую. Танытам. Әйе. Ниндидер сикләүләр бармы һиңә, Эльвира, подиумда? Нимәлелер һин бер касанда эшләмәясәкен? Мин бер касанда купальникта сыкмасмын. Мин бер касанда сәсемде кыркмайым. Мин бер касанда эротический съемкаларда катнашмайым. Һәм был принциптарың аркасында ниндидер хәлдәргә тарганың бармы? Иң беренче матурлык халыкара конкурс Мәскәүдә булды, «Завидная красавица». Онда бер номинацияла хатын-кызлар купальниктарда сыгырга тиеш инеләр. Мин әйтәм, юк, мин сыкмайым. И мин уйланым, мине дисквалификация итеп куйдылар дип, азактан миңа беренче урын бирделәр. А жюрила олимпийские чемпионы булдылар, медийные лица Мәскәүдән, төрле иностранный посолда. Аптыраным, но мин уйлайым, ул кешеләр үзенең визиткаһын һөйләйҙәр, кемдер әйтә, мин там обложкага Журнал төшенә эләкһәм килә. Мин сыктым да, мин әйттем, мин күп балалы гаиләнән, мин Башкортостандан, минең иң зур хыялым матурлык проект хатын-кызларга эшләһем килә. Һинең өчен ир егеттең идеаль формаһы бармы? Идеаль кыяфәте һәм гәүдәһе. Хатта без өсебезнең миталында Беҙ өсөбөҙ өстәрле әйткәндәй. Идеальный мозг кәрәк. Тимәк, һин акылга игътибар итәһең. Әйе, шулай. Тимәк, Газиз беҙҙең арала идеаль. Газиз үҙенә кабул итте инде. Ярай, күңеле булһын. Кешенән тора. Ир егеттең формаһы Мөһим неважно. түгел. Главное поступки. Медиа ерҙәр дигән һүҙ сыҡты, һин улар менән күп кенә эшләргә тырышҡанһың, тура килгән, хатта ки Вячеслав Зайцев менән эшләүең тураһында һөйләп китә. Вячеслав Зайцев миңа ныҡ оҡшаны. Ул шул тиклем грамотный, шул тиклем аҡыллы, шул тиклем нисек әйтергә. Телевизорҙан улай тип әйтмәҫһең, әйеме? Юк, добрый. Но баяғы Австриянан да ҡайтҡас мин ныҡ аптыраным. Мировой дизайнерҙар, улар шул тиклем асыҡ кешеләр. Беҙҙең Өфөлә, Мәскәүҙә кешеләр әҙерәк кенә известны булғас, уже короны кейеп йөрөйҙәр. Мин шул менталитетты ныҡ яратмайым. Минең үҙемдең 3 коронам, 1 кубок, күп ленталар, төрлө неделя мода астым, но мин шулай итеп йөрөргә яратмайым. Танауыңды сөймәйһең, күпкә сөймәйһең. Ә нисек таныштың Зайцев менән? Кастинг үттем. Ул Өфөлә бер мероприятиела булганда, мине шунда саҡырып, танышып, һөйләшеп, фото төшөп, шулай итеп. Танышып киттең инде. Әйе. Касым дигәндә, һинең киләсәктә үҙең дә шундай хыялың бар? Кейем һалым тегеү. Мин модель булдым, организатор булдым. Апай, минең 2 һеңлем, 1 ҡустым. Шуға бөтә нисек әйтергә планкалар бар и яңы развитие булырға тейеш. Но минең уйлайымса, ниндәй рост булмаһа ла, хатын-ҡыҙ ул матур, йомшаҡ хатын-ҡыҙ булырға тейеш. Хатын-ҡыҙҙың иң главный проект ул ғаилә, иреңдең, ғаиләнең уңышы. Беҙҙең донъяла хәҙер хатын-ҡыҙҙар әллә ниндәй гонкаға басылып китәләр, үҙҙәрен оноталар, балаларын оноталар. Ирҙе ихтирам итеп оноталар. И төрлө проблемалар хәлгә керәләр. И баяғы стихия эшләгән проектта ниндәй генә историялар ишетмәйем, ҡайберҙә аптырайым ныҡ. Эльвира, һин ниндәй егеттәр оҡшағанын үҙеңә яҡынса әйттең, аҡыллы егеттәр тип. Әйе. Әллә шул аҡыллы егеттәрҙе эҙләп давай поженимся тапшырыуына барҙыңмы? Мин ул проектҡа нисек әйтергә, нисек эләктем, миңә ВКонтакте 1 йыл яҙҙылар, саҡырҙылар. Мин гел Баш тарттым. Әйе, аҙаҡтан
тагын миңа әйтәләр, бул матурлык өчен, ул һез Башкортстандан беренче кыз булырһыгыз, әйдәгез, килегез. Меня, видимо, приключений не хватило. Что ваша коллекция. Мен гүлімдің нешегеттерге мен матур етіп, скромно етіп күлем, а байғы женихті көргәс мен күлдім. До конца. Выстояла и матур етіп Башкортса ерлап, Башкортстан прағында көйләп. Матур етіп тезірек кіна қастым шынан. Ул шоу меня азақтан күпсізден язылар, Ресейден язылар. Меңа әйтілер қалай башқұрт тіл, матур, тек башқұрт бал турасында хоронылар. Әмма һиңә эләкте шулай да. Ну, әйе. Мені өйдә нисегетергә озак безнең спор булды. Әйтеләр, без һиңа 2 образование бирдек. Һин шундай башлы урында эшләп, нишәп подиумга сыктың, кешеләр көлдереп, тип нык таланалар өчен мин яшермәйм өчен әйтәм. Азактан улар күрделәр, нисек хатындар күп итеп рәхмәт әйтәләр. Әсәй минең показда булганда, сәскә тотып хатындар килделәр дә рәхмәт һезнең кызыгыз өчен дип, әсәем азактан аңлап итте, ипләп кенә миңа ярдәм итә башлады. Азактан сит якка сыккас, матур конкурстарда мин башкорт кыз дип әйтеп, новостилар, статьялар сыккас, ипләп. Күнделәр инде. Я атайым ипләп кенә аңлай башлана. Хәзер кайбердә төрле советтар миңа бирә, мин нык рәхмәтлемен. Әлесәем яратып БСТ-ны карай. Игел төрле передачалар миңа шылтырата. Бер тапкыр шылтырата, әйтә, кызым, ул әйтеп күзеңде башка буяма. Мин аптырап күлдем дә, нишәп күзеңде күмер менән һамак буягандар. Мин әйтәм, әлесә ул смоки айс. Все равно миңа охшамай, ул әйтеп башка күзеңде буяма. Мин әйтәм, әлесә мин түгел, гримердар шул әйтеп буягандар. Эльвира, безнең һорауларыбыз бар. Ярар. Кыска гына һораулар. Кыска гына һораулар 5 секунд эчендә бу һорауларга җавап кайтарырга кирәк. Мөгаен да матурлык конкурсларында интеллектуаль һорауларга җавап бирергә күнеккәнсеңдер һин. Юк. Шулай да. Ярар. Ябай һораулар. Әзер булһаң башлайык. Әйдә. Подиумга киергә ярамаган өс кием төре. Бер. Бүгенге вакытта подиумда запреттар юк. 5. Тагы да бер һорау, Эльвира. Шулай ук 5 секунд эчендә җавап кайтарырга кирәк. Ир-егеткә килешмәгән өс нәмә. Бер. Наркотик, тартхас и бабник. 5. Мин уйлагайным, мин сандалиясенә киелгән нәскә. Юк, мөмкин ул хәзерге фэшн дөньяла. Озон сәстәр шулай ук. Мин хәзер аңламыйм. Мин аны Һин нисек кирәк киенһәң дә кешеләр һиңә бәйләнһә, был фэшн дип әйтергә кирәк. Әйе. Бұл фэшнмады, бізге Эльвира айтты. Әйе. Был югары мода. Дәвам итәйек. Эльвира, плюс сайз хынлы хатынга нисек итеп иркәләп эндәшергә була? Өс вариант. Матурым, тәмлекәсем, кояшым, йөрәгем. 5. Афарин. Һәм һуңгы һорау, Эльвира. Модельгә кирәккән иң кирәккән үз әйбер. 1, Осанка, 2, күз нуры, Өс, мотивация. 5. Булды. Булды, итеп кала. Минең сәйите. Афарин. Фәрида апай, һаумыһығыҙ? Хәйерле көн. Hayırlı gün. Лимондарығыз бештеме? Limonlar pişip yitmeni tışta iş küp biteli buna. Yaray. Seskeler ultırtırga gerek, ağaçlar ultırtırga gerek. Hazır şunday sezon başlandı. Мына беҙҙең Шуға күрә Эльвираны алып килдек бит. Эйе, бүгенге ҡунағыбыҙ һыйыр һауа белмәйем ти, сәскә ултырта беләм ти. Elbette matır kızlar seske güne ultırta verirge tiş. Һәм картоф. Kartoftu irden ultırtın. Әйдәгез, башлайык булмаһа. Ayşegül, Һәм беҙгә эш ҡоралдары ла İş әҙерләгән. kuralları, rahim itigip. Uşlarını keyif alığız, kara iş yürüyüşü bitindi o şunun ısındığı. Эльвираға. Elvira, Elvira. Миңә кирәкмәй. Oşu alyap kızlarda keyif alığız. Рәхмәт. Çünkü bu alyap kızlar kerek bulur, üstleriniz kısıranmahın.
Хөрмәтле тамашачылар, бүген без сәскә ултырткандан һуң сәскәле ике катын кызга зур рәхмәт әйтеп, бүгенге тапшыруды йомаклайбыз. Бирсәтикләр ябышкан әйткәндәй кулга. Бүгенге тапшырудың геройы Эльвира Ишмуратова. Эльвира, рәхмәт һиңа. Һезгә зур рәхмәт, егеттәр. Һәм Лимонарий хуҗабикәһе Фәрида апай. Һезгә зур рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт, бик шәп эшләмәгеҙ. Акчаны инде. Окшаны тағы килегеҙ. Иң мөһиме үсендәр. Авыл балаларын ергә якын айттыгыз. Рәхмәт һезгә. Һезгә рәхмәт. Безне түзеп караганыгыз өчен, хөрмәтле тамашачылар. Әмма бүгенгә һау булыгыз, очрашканга тиклем. Барыгыз да баксага. Бездән һезгә теләк тормыш подиумында бер касан да егылмагыз һәм үҙегез дә гөл сәскәләй матур булыгыз.